Mercedes w swojej historii miał wiele stricte sportowych, wspaniałych, cudownych samochodów. Takich jak pierwszy Gullwing, takich jak Mercedes SLR zrobiony wspólnie z McLarenem, takich jak Mercedes SLS AMG, czy jak ostatni Mercedes GT, który miał też odmianę GTR, a nawet GTR Black Series. No i po tym jak zniknął ten ostatni wspaniały Mercedes GT, w Affalterbach zaczęli się zastanawiać, co by tu teraz super sportowego zrobić. I wymyślili sobie, że połączą historię Mercedesa SL z Mercedesem GT. I w ten sposób powstało to. Mercedes AMG SL. To zanim przejdziemy do konkretów, to miejmy za sobą już te najprzykrzejsze części, żebyśmy nie musieli więcej do nich wracać. A teraz do konkretów. Mercedes chwali się, że AMG SL powstaje wyłącznie i od podstaw został zaprojektowany przez inżynierów z AMG w Affalterbach. Nie ma tutaj SLA 300, SLA 500, jest tylko z przydomkiem AMG i to ma sugerować, że to właśnie jest jedyny naprawdę stricte sportowy, zbudowany od podstaw samochód Mercedesa, a w zasadzie Mercedesa AMG. I mamy trzy wersje. Wersja AMG SL 43, SL 55 i SL 63, jak w naszym przypadku. 43 ma niespełna 400 koni, ale najgorsze w niej jest to, że jest czterocylindrowa i ma silnik 2.0 i to jeszcze z układem MHEV. I nasz producent Michał, przygotowując dokumentację na temat tego auta, napisał w ten sposób. Ja bym jej nie hejtował i nie skreślał, bo jako jedyna występuje z napędem na tył i do setki przyspiesza w 4,9 sekundy. Tylko wiecie, ile kosztuje? 650 tysięcy złotych. 650 tysięcy za 4 cylindry i silnik 2.0. To trzeba naprawdę spaść z bardzo wysokiego wieżowca i mocno się dolnąć w łeb, żeby kupić czterocylindrowe auto 2.0 za 650 tysięcy złotych, nawet jeżeli w nazwie ma AMG i SL. Na szczęście wersja 55 i wersja 63 to już są poważne maszyny, bo obie oparte na V8, tych, które lubimy, tych, które cenimy, tych, które dobrze brzmią, które mają dużo mocy i dużo newtonometrów, czyli tutaj to 4.0, układ V8, 585 koni mechanicznych i 800 Nm, oczywiście wszystko połączone ze skrzynią 9-biegową Mercedesa i z napędem na 4 koła Formatic Plus, czyli też w tej bardziej sportowej wersji. I zobaczcie, jak tutaj ten silnik jest głęboko przesunięty względem przedniej osi. Tutaj mamy tę oś, tu się nam zaczyna i tutaj tak naprawdę większość jego jest wepchnięta w komorę silnika bliżej grodzi oddzielającej część pasażerską, długa maska i krótki tył, krótkie zwisy z przodu i z tyłu. Lubimy, sylwetka przepiękna, rewelacyjny kolor, alpejska szarość, czyli taka szarość śniegu, który zjeżdża już z gór i został rozjeżdżony przez koła samochodów. Felgi w standardzie są 20-calowe, tu są opcjonalne 21 cali za 7 tysięcy, ale są też takie, które kosztują 19 tysięcy złotych. Mamy ceramikę za 40 parę tysięcy złotych. Tutaj w tym wypadku, tutaj już ktoś zdarł z zacisków lakier, coś oberwać musiało. Zaawansowana aerodynamika, czyli tutaj mamy deflektory, które kierują nam powietrze na koło. Tutaj mamy ruchome łopatki, które się otwierają i zamykają, czy się nie otwierają. Tak, oczywiście, że się otwierają i zamykają, zależnie od tego, czy potrzebujemy lepszej aerodynamiki, czy lepszego chłodzenia silnika. Lampy cyfrowe już, czyli te, które mogą wyświetlać różne informacje na drodze, cyfrowe HD. Digital, tak zwane. To niestety oprócz tego, że brzmi tak i się rusza, to nie pełni żadnej dodatkowej funkcji, chyba jedynie ozdobną. Jeżeli chodzi o tył, to tutaj też mamy rzeczy takie, które nie pełnią żadnej funkcji, tylko są zaślepkami. Nie mamy tutaj z prawdziwego zdarzenia dyfuzora, tylko takie malutkie płetwy, które absolutnie nic nie robią, natomiast szczęśliwie mamy wypłaszczoną ładnie tutaj tę część, która odpowiada za przyleganie do podłoża samochodu i im mniejsze tam są zawirowania powietrza, tym lepiej. Wydech prawdziwy, to znaczy końcówki prawdziwe, natomiast prawdziwe rury wydechowe są tam w środku i pewnie chcielibyście teraz posłuchać, jak to brzmi.
To jest tryb komfort. A to jest tryb sport plus z aktywnym wydechem. Uczciwie trzeba przyznać, że jak na XXI wiek to brzmi naprawdę zacnie ta V8, lepiej niż te w BMW czy w Audi, a nawet niż te w Porsche. Po prostu gada tak gardłowo zawsze ten dźwięk silników V8 mercedesowskich, bez względu na to, czy były wolno ssące, czy doładowane, czy z kompresorem, był po prostu przepiękny. I tutaj oczywiście czuć, że on jest zdławiony i GPF-ami, i katalizatorami, natomiast i tak nawiązuje do tamtych Mercedesów i brzmi całkiem nieźle. Spoiler! Ma 3 położenia tak naprawdę. Całkowicie jest schowany, jest troszkę podniesiony i jest w takiej pozycji jak teraz. Ma całkiem sporą płaszczyznę jak na taki spoiler, który chowa się w zderzaku, więc siła docisku tutaj powinna, może cudów nie zdziała, ale powinna coś tam zrobić i poprawić nam na przykład prowadzenie w szybszych zakrętach na torze. Natomiast niestety jedna rzecz mnie smuci, jeżeli chodzi generalnie o takie papierowe dane w tym aucie, mianowicie waga. Ponieważ sportowe samochody powinny być lekkie. I taki był na przykład AMG GT czy GTR, a miał też odelżone wersje i tam mieliśmy tę tonę 600, tonę 700 powiedzmy. A tutaj mamy już 2 tony samochodu. 1970 kg, a to trochę przypał i trochę za dużo jak na sportowy wóz. No i przeczy to też idei tego SL, bo historycznie SL oznaczało super leicht, czyli super lekki. Taki był pierwszy SL i niestety po drodze coś się złego wydarzyło. No, może jest ciężko, ale w związku z tym może jest też praktycznie. O, to te super klamki. O, za trzecim razem zadziałała. Elektrycznie otwierana klapa bagażnika, który skrywa tak naprawdę 2 pojemności, bo jedna pojemność to jest 214 litrów w momencie, kiedy mamy tutaj schowany dach, natomiast w momencie, kiedy jest założony, tak jak teraz, to mamy tych litrów 240. I oprócz tego, że tu jest taka przestrzeń, a tu co mamy? O Jezus! Naprawdę ten samochód za bańkę ma taki wiatrołap? Wiecie co? Wy tam Mercedes w tym Affalterbach, to wy może tam kliknijcie sobie tutaj, o, w róg, obejrzyjcie sobie nasz materiał z Porsche 911 Turbo S w wersji cabriolet i zobaczcie, jak w XXI wieku robi się wiatrołapy do samochodów. Dobra? Bo to jest lata 80. To akurat sprytne rozwiązanie. Czyli chcecie przewieźć więcej bagażu, to macie automat. Tutaj naciskacie jeden przycisk i to nam się chowa i możecie sobie większe walizki tutaj włożyć. I powiem Wam, że nawet zaryzykuję wsadzenie tutaj czegoś takiego. No nie wejdzie nam, ale nie przez to, że tam jest mało miejsca, tylko przez to, że wąski i niewielki jest ten otwór załadunkowy tutaj, ale jakbyście mieli miękką taką walizkę, a nie z twardego materiału, to sprawa byłaby łatwiejsza. Natomiast jeżeli chodzi o kabinówki, to tych kabinówek tu naprawdę można upakować, bo wejdzie, zobaczcie, tu mamy jedną tylko, tu jedna, tu druga, tutaj trzecia. Jak weźmiecie w ten sposób, to tu jedna, tu druga, tutaj trzecią, wtedy można w ten sposób, a to się nam wtedy nie zamknie chyba. Nie zamknie się. No ale tak czy siak 2 kabinówki dla 2 osób wchodzą, plus jakieś tam miękkie torby, a w ogóle jak będziecie mieli same miękkie torby, to naprawdę trochę bagaży tutaj zmieścicie. Na miejscu je wypakujecie, to sobie obniżycie i będziecie mogli sobie jeździć dalej. Pytanie, czy kabinówka wejdzie nam na przykład w tej pozycji? Też wchodzi, też jeszcze tutaj jest miejsce, więc naprawdę jest całkiem nieźle. Jeżeli podróżujecie w 2 osoby, to nawet spakujecie się na tydzień i na 2 jakichś wakacji nad Morzem Śródziemnym na przykład. A po co to jest? No oczywiście po to, że tam jest wnęka, w której chowa się dach i w momencie, kiedy on jest w bagażniku, ten dach jest zdjęty z dachu, to musi być w tej niższej pozycji. Ale moje pytanie brzmi inaczej. Powiedzmy, zapomniałem w ogóle tego sobie podnieść, tak? I pytanie, czy teraz będę w stanie złożyć dach, a to się automatycznie obniży, ta półeczka. Paranoją jest to, że składanie dachu i otwieranie odbywa się tutaj z ekranu. Nie ma tak, że wsiadacie i szybciutko macie dostępny jeden przycisk, którym to robicie, tak jak było w tym wspomnianym Turbo S Porsche. A tu w ogóle teraz naciskam. Co on mi robi? Silnik. Jezusie kochany. Jak ja tego nienawidzę. Zamiast uprościć, to skomplikowali. O, jest, proszę.
i musicie przesunąć palcem po ekranie i ten palec przytrzymać. I teraz tak, bo to jest składanie dachu, tak jest otwieranie. O, słyszę, że półeczka się obniża. To jest akurat super, bo zazwyczaj kabriolety te starszej daty miały tak, że mieliście taką półeczkę też, ale ona była manualna. Jak wsiedliście do środka i półeczka nie była obniżona, żeby zmieścić tam dach, no to niestety musieliście wysiąść z auta, zrobić to ręcznie, wrócić z powrotem. Cała procedura trwa tutaj 15 sekund, tego chowania dachu, zakładania również i można to robić, i to jest fajne, z prędkością 60 km na godzinę nawet, całkiem szybko. To, co jest fajnego, to macie tutaj możliwość naprawdę mnóstwa konfiguracji, ponieważ na przykład tapicerka foteli może mieć 16 kolorów. Dach od zewnątrz może mieć 4 kolory, podsufitka też 4 kolory. Nadwozie może mieć niezliczoną ilość kolorów, jeżeli zamówicie sobie taki z palety manufaktur. To samo dotyczy felg, więc faktycznie pod względem konfiguracji, pod względem doboru do własnego stylu, do własnych preferencji, do własnego gustu, to macie tutaj multum możliwości. Zobaczymy, ile możliwości będą mieli tutaj dwaj pasażerowie, jak sobie wsiądą z tyłu. Pasażerowie oczywiście niewielkiej postury, gdyż synowie moi to będą, ale najpierw ja sobie znajdę tu miejsce takie za kierownicą, żeby było wygodnie, ale jednocześnie myśląc o tych pasażerach z tyłu. No więc na miejsce na nogi jest, nawet może jeszcze ciutkę. Ok, powiedzmy, że tak, będę mógł się przetoczyć te kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów, tylko pochylę sobie oparcie. Tutaj wierzę, że pasażer, sprawdzę, żeby nie było, że bardzo tutaj nisko opada ta szyba i łatwo wsiadając można się tutaj przyłoić. Zobaczcie, jak ja mam mało przestrzeni pomiędzy swoją głową, a tutaj fotelem. Jeszcze ten zagłówek jest tak odsunięty, no tutaj trzeba się naprawdę umiejętnie wślizgiwać. I teraz tak, tutaj no miejsca to będzie, no nie dla mnie na pewno na wygodną podróż, ale dla kogoś o wzroście 1,70 m już powinno być wystarczająco. Podnóżek sobie tylko wsunę maksymalnie. I zobaczmy, czy tam usiądą dzieciory. W Porsche 911 Turbo S się zmieściły i miały naprawdę jeszcze na tyle sporo miejsca, że myślę, że godzinkę to by wytrzymały w takich warunkach. No to proszę bardzo. Tutaj w przeciwieństwie do 911 Turbo S fotel nie tylko się odchyla, ale też podjeżdża do przodu, żeby ułatwić wsiadanie. Cyk. Pytanie, czy odjedzie do tej pozycji, w której przed chwilą był. O, jest jak? Znośnie? No trochę lepiej niż w tamtym, ale no też nie najlepiej. Czy on dobrze ustawił ten fotel? No dobrze, ja dam radę. Czyli da się podróżować nim rodziną 2+2. Natomiast nie będą to długie dystanse, choćby z tego względu, że tylne oparcia są bardzo pionowo ustawione i chyba zbyt wygodnie się nie siedzi, głównie przez oparcie, co? No nie, to jest kurna porażka. Tak jak ja wysiadam, to zobaczcie, to można się tutaj naprawdę nieźle przyłoić. Na szczęście nie ma żadnej ostrej krawędzi, tam tylko pod uszczelką. Ale i tak, no kurde. To ja teraz jeszcze sprawdzę, jak to się montuje. Tak. Przecież to jest jakaś tragedia. Od góry. Okej, widzę, tak. No powiem wam, że większego koszmaru i bardziej skomplikowanego gówna nie widziałem. Jak żyję. Bo przynajmniej można jeszcze złożyć, tak? Jak się jedzie. Fajnie, tylko po co? Wolałbym, żeby to... Interesuje mnie i intryguje jeszcze jedna rzecz, bo często jak jeżdżę kabrioletami, to jest taka sytuacja, że albo stoi tutaj na podjeździe i zaczyna padać, a ja wtedy na gwałt wybiegam i składam dach, żeby nie zalało środka, albo jedziecie po prostu i nagle zaczyna padać, stoicie, zacina pod tym kątem i w każdym normalnym aucie macie do tego przycisk i szybciutko składacie ten dach. Pytanie, jak to będzie w przypadku ekranu? Bo wiecie, jak to jest? Do furii mnie ten samochód doprowadzi. Bo... No ale kończyć chcę! Przycisk! Ja nie działa! Żeby było jasne, nie zrobiliśmy tego dla zabawy. Ten eksperyment miał udowodnić i pokazać pewną absurdalność rozwiązań takich jak sterowanie z tego ekranu dachem. Zanim tu klikniecie, zanim to się otworzy, zanim przesuniecie, zanim będziecie trzymali pasek,
to miną cenne sekundy. W dodatku okazuje się, że w deszczu, jak naprawdę, nawet samochód, już nie mówię, że będziecie jechali, ale będzie stał na podwórku, przyjdzie burza, przypomnijcie sobie, zamknąłem dachu, lecicie i nie możecie nic z tym zrobić. Naprawdę tu jest tak mało miejsca, że nie można zrobić jednego przycisku do otwierania i do zamykania dachu, albo przycisku do pochylania tego ekranu. Wiecie, co sobie wymyślił Mercedes? To jest kabriolet, więc w tym kabriolecie, jak słońce będzie źle padało, to może nic nie będzie widać na ekranie. To my zrobimy ten ekran pochyły i zrobili pochyły ekran, proszę bardzo. Tutaj to nachylenie wyświetlacza i sterujecie nim. Tylko z jakim trzeba być kretynem, żeby sterowanie pochyleniem wyświetlacza zrobić z niewidocznego wyświetlacza. Czyli, jak rozumiem, filozofia Mercedesa jest taka: ojej, słońce pada na ekran, nic nie widzę, no to spróbuję go sobie teraz pochylić. Widzę, tu widzę, mogę go sobie teraz pochylić, dobrze, żeby go lepiej widzieć. I jesteście już w tym czasie na drzewie. Możecie, na szczęście, zrobić sobie tak, że tutaj jak zaprogramujecie to na przykład na połowę, no to już wtedy rzeczywiście wystarczy tylko naciskać jeden przycisk i on będzie do tego miejsca zaprogramowanego jakby na tym slajderze powracał. To tutaj muszę zwrócić honor, że jeżeli tak to sobie ustawicie i takie mamy podejście do tego, no to jest trochę lepiej. Natomiast nadal nie rozumiem absolutnie, dlaczego to wszystko tak skomplikowano tutaj. Zawieszeniowo w ustawieniu komfortowym jest więcej niż dobrze. Jest tu oczywiście aktywne zawieszenie. Wybiera bardzo dobrze te nierówności, tutaj te łączenia płyt i wnętrze, o ile ma pewne mankamenty takie jakościowe, które już pokazywaliśmy na początku, no to nie wydaje z siebie niepokojących dźwięków, a samochód ma przejechane ponad 20 000 kilometrów. Tylko nasz sprzęt, który tutaj jest zamontowany, trzeszczy, gra i buczy, natomiast zawieszeniowo tutaj i jeżeli chodzi o jakość spasowania całego wnętrza, to jest w porządku. Fajnie, że tutaj nie ma takiej wstawki, jak jest na przykład w Mercedesie klasy S, takiego wielkiego połacia plastiku udającego różne faktury, tudzież właśnie prawdziwego drewna, które wydaje z siebie puste dźwięki i nie jest najlepiej spasowane, tylko tutaj mamy ładne przeszycia, miękką, fajną tapicerkę. To samo tutaj z boku. Ta cała konsola środkowa generalnie nawiązuje kształtem do tego, co mieliśmy właśnie w GT, w AMG GT, ten kształt. Natomiast tak jak mówię, no szkoda, że nie ma tutaj normalnego ekranu i normalnych przycisków pokręteł. Fajnym jest krążownikiem takim do normalnej, spokojnej jazdy. To zawieszenie dobrze wybiera, on nie jest narowisty. Dodajecie gazu, on przyspiesza. Nie ma mild hybrid, więc nie wyłącza całkowicie silnika. Jedzie sobie przy 50 na godzinę na 5. biegu. Słyszycie delikatne pomruki tego silnika. Zbyt dużo wiatru tutaj nie wpada, więc nawet przy opuszczonych szybach bocznych do tych 50-60 km na godzinę jest przyjemnie i wygodnie. Klima dobrze chłodzi, więc nawet w ciepły dzień, jak będziecie jeździli tutaj, nie powinniście się zbytnio zgrzać od słońca, tylko będzie taka poduszka klimatyczna chłodniejszego powietrza w środku. Jest tutaj też air scarf, czyli takie dodatkowe powietrze, które może Was chłodzić albo w ciepłe dni, albo Was dogrzewać w takie zimniejsze. Wypływa ono tutaj, to powietrze, spod zagłówka, żeby w kark było Wam tutaj ciepło. No więc rozwiązań takich, które umilą Wam podróżowanie tym samochodem w różnych warunkach. Podejrzewam, że już przy 10 stopniach spokojnie można sobie... szybki, boczne, zamknięte. Podejrzewam, że już przy 10 stopniach można sobie spokojnie nim jeździć z otwartym daszkiem i przy 30 również. Hej Mercedes! Słucham. Zamknij dach. Wybrany program Energizing Comfort jest niestety niedostępny. Ja nie chcę programu Energizing Comfort. Poproszę, zamknij dach. Hej Mercedes, Tak, proszę. zamknij dach. Wybrany program Energizing Comfort jest niestety niedostępny. Ona miała się uczyć z tego, co Mercedes kiedyś mówił, ta pani, ta hej Mercedes. Ale jaka była tempa parę lat temu, taka pozostała. Hej Mercedes! Przykro mi, ale potrzebuję do tego połączenia internetowego. No przecież tu jest internet. Nawet się świeci 4G. Hej Mercedes! Słucham. Złóż dach.
Czy możesz to powtórzyć? Oczywiście, z przyjemnością. Złóż dach! Przykro mi, ale potrzebuję do tego połączenia internetowego. Jedno się zgadza. To. To się zgadza. To brzmienie, ten dźwięk, ta spontaniczność, ten moment obrotowy, który jest tutaj od samego dołu. Ale też fajne jest to, że jak trzeba jechać spokojnie, jak my teraz, to naprawdę da się to robić bez ponoszenia wyrzeczeń. Nie trzeba tutaj się skupiać na drodze, nie trzeba muskać pedału gazu, nie trzeba dbać o to, żeby nie wyrządzić tutaj krzywdy sobie ani innym. Jest po prostu przyjemnie, luksusowo, komfortowo, cichuteńko. Da się żyć. Toczycie się nim niespiesznie, wcale Was nie korci, żeby głębiej wcisnąć ten pedał gazu. Po prostu przyjemność sprawia w nim podróżowanie jakiekolwiek. To teraz czas sprawdzić, czy przyspieszenie do setki jest spójne z tym, co podaje producent, a według Mercedesa to 3,6 sekundy do setki. Nie jest to najszybszy Mercedes świata, natomiast jak na lochę, która waży 2 tony i jednocześnie nie ma dachu, to fajny rezultat. 3,6. Pięknie brzmi ta V8. Po to się takie auta kupuje, żeby tego słuchać. Również po to. Dobra, jesteśmy ready. Tak twierdzi program Draghi oraz urządzenie do pomiaru. O, race start. Szybko poszło. No jest fabryczny. 3,66 dokładnie. Bardzo dobry wynik. I robi to fajnie, płynnie, bez poślizgu kół. Natomiast nie ma też takiej brutalności w sobie na samym starcie, jak na przykład Porsche 911 Turbo S, które już testowaliśmy. Jego test możecie sobie obejrzeć, o tutaj jak sobie klikniecie. Ten start był strzałem po prostu w tył, jakby Wam tir rozpędzony wjechał w tył samochodu. Tutaj jest tak bardziej gentle, no ale też same osiągi mówią za siebie. Tam było 2,8 sekundy, a tutaj 3,6, ale z daszkiem. To teraz jeszcze sprawdzimy, jak to będzie z dachem założonym, bo teraz mamy inną aerodynamikę. Aha, i zobaczcie, obraz jak jest z kamery, to już nie mogę, czyli na wstecznym nie złożę. Do przodu też nie złożę. Teraz mogę złożyć. No No dobrze, to jeszcze jeden pomiar, ostatni z dachem nad nami. Reset. Ale ładnie brzmi przed tą procedurą startu ten silniczek. Ten wydech, no powiem Wam, dźwiękowo jest to absolutnie bajka. Co to za dziwne dźwięki od hamulców? Matko, tu nawet hałasuje pompa ABS-u. Różnice tutaj w przyspieszeniu ze złożonym dachem i z otwartym dachem są mniejsze niż w Turbo S. Tam była to 1/10 sekundy tak naprawdę, a w tym wypadku to tylko 0,02. 3,66 mieliśmy w tamtą stronę, jak nie mieliśmy dachu nad sobą, teraz mamy 3,64, ale parametry producenta trzyma. Jak tu chcecie założyć windshota, to znowu się babrzecie. Musicie wysiąść z samochodu. Musicie to najpierw włożyć z tej strony. Dziękuję silny za pomoc. 2. Jest? Jest. To teraz zobaczymy, jakie będziemy mieli spalanie przy otwartym daszku na ekspresówce i jak głośno będzie w środku. No bo to, że możecie sobie takimi bocznymi drogami nim śmigać, nawet z opuszczonymi szybami albo z podniesionymi, te 50, 70, 80 do 100, no to wiadomo, w zasadzie każdy dzisiaj kabriolet zagwarantuje Wam takie możliwości. Pytanie, jak będzie przy 120 na przykład właśnie na ekspresówce, czy również wystarczająco wygodnie, komfortowo, przyjemnie i fajnie. Otworzyć, zamknąć całkowicie składany dach. O co mu chodzi znowu? Co on chce? Twierdzi, że mamy niezłożony całkowicie dach.
podniósł boczne szybki. Do tego mu byliśmy potrzebni. No co za bałwan. Ta 4-litrowa jednostka tutaj ma w sobie naprawdę dużo spontaniczności i przede wszystkim dużo pięknego dźwięku. Najpiękniej pracuje w takim zakresie obrotów 3-4 tysiące, gdzie ona tak typowo dla V8 pracuje takim pięknym pomrukiem. I naprawdę robi wtedy wow to brzmienie. Dobra, resetujemy się w takim razie. No i tak, szumy powietrza absolutnie nie przeszkadzają. W sensie takim, że nic tutaj do środka nie wpada. Klima bardzo dobrze chłodzi, więc nawet jak jest upalnie i skierujecie ją na siebie, to jest świetna jej wydajność. Nadal jest nawet względnie cicho, bym powiedział. Pojedziemy tą paczkę 20 i tutaj nie jest tak, że w ogóle nie można porozmawiać z pasażerem. Mówię normalnym tonem głosu, a słyszę i ja siebie i myślę, że silny mnie też. W słuchawkach jest, dlatego. Natomiast naprawdę jest zaskakująco dobrze, chyba nawet lepiej niż w Porsche 911 Turbo S, czy jakimkolwiek innym Porsche 911 w wersji Cabrio. No to jest akurat miłe zaskoczenie. Zdaje się, że ten wiatrołap spełnia swoją funkcję. A co jak go złożymy? O, tak? No, już zaczyna dmuchać ładnie. Ale też jest to taki przyjemny, to nie jest taki wicher, który wpada, tylko to są takie zawirowania powietrza, które się tutaj tworzą. I to nie jest wiatr wiejący z prędkością 20 na godzinę, tylko raczej taki letni, przyjemny wiaterek 20 na godzinę, który daje Wam orzeźwienie. Więc przy takich temperaturach, jak dzisiaj mamy, 23 stopnie, to powiedziałbym, że nawet przyjemniej jest tak dokładnie podróżować, wyłączyć sobie klimatyzację, a tylko żeby to przyjemne powietrze wpadało do środka. Natomiast pokaż swoją grzyweczkę Państwu, że jak jedziemy 120, to żaden siwy włos silnemu nie drgnie nawet. Misternie uczesana fryzura. Natomiast absolutnie rozczarowuje z użyciem paliwa. Bo o ile Porsche dokładnie na tej trasie, dokładnie tego samego dnia, dokładnie, bo nagrywaliśmy te auta tego samego dnia, dokładnie przy takim samym wietrze bocznym, jazda identyczna, toczka w toczkę. Spaliło 8,5 litra, to tutaj zobaczcie, mamy prawie 12 litrów zużycia paliwa, więc różnica jest kolosalna. Nie jest to ani trochę ekonomiczny samochód, a przecież nie szalejemy. Takie auta współcześnie powinny się zamykać w tych 8-9 litrach. Porsche jest szybsze, no może też lżejsze, ale szybsze, mocniejsze, ma tyle samo newtonometrów, silnik o podobnej pojemności, natomiast robi setkę w prawie sekundę szybciej i jednak mimo wszystko zużywa mniej tego paliwa niż ta gwiazda. To jeszcze teraz zobaczymy, jak głośno w nim będzie, a raczej jak cicho, mam nadzieję, jak mu z powrotem założymy daszek i pojedziemy w drugie strony. Jakie ten samochód dźwięki wydaje. Tu skrzypi, tam stuka, tam szeleści, tu buczy, tu pompa ABS-u, tu dach, tu szyba. Ja pierdzielę. I powiem Wam, człowiek normalnie by się nie czepiał takich rzeczy, gdyby nie to, że za ten samochód wyjściowo trzeba zapłacić 1 000 000 złotych. I to najbardziej boli. Bo jak płacicie za auto, nie dobra, 150, 200, 300 tysięcy, nawet niech dobra, pół bańki niechby kosztował, to jesteście w stanie na pewne rzeczy przymknąć oko, ale to jest 1 000 000 złotych. Porsche kosztowało tam 1 200 000 czy 1 300 000, ale jest dopracowane w najdrobniejszych szczegółach. Są tam oczywiście też mankamenty, też się zdarzają, ale tutaj nic nie gra tak naprawdę, a raczej właśnie wszystko gra. Wydaje z siebie dźwięki. Duże szumy wiatrów. Tutaj w okolicach przednich słupków, a na łączeniu tego dachu tutaj z szybami i z tymi słupkami. I to już słychać przy 120 km na godzinę, że jest od silnika rzeczywiście wyciszony świetnie, tłumik wyciszony świetnie, cały układ wydechowy. Natomiast tutaj przy 120 pojawiają się już szumy, jakich na przykład w tym wspomnianym 911 nie było. A porównuję to auto do 911 nie bez powodu, bo półka cenowa jest bardzo podobna. Osiągi są zbliżone. Użytkowość taka codzienna też jest niemal identyczna, ponieważ i tamto auto nadaje się na daily, a jednocześnie ma sportowy charakter i super osiągi. Tak samo to urzekło nas komfortem w normalnym użytkowaniu, ale też osiągami czy przyspieszeniem od 0 do 100. Więc to są naturalni konkurenci i dlatego cały czas dzisiaj odnoszę to auto do 911 Turbo S, a zresztą oba samochody
Nagrywaliśmy tego samego dnia, więc jesteśmy na bieżąco. No tam nam się po prostu wszystko zgadzało poza mankamentem w postaci kleju prześwitującego na przykład przez skórę, co Porsche zobowiąże się zrobić na gwarancji, tyle że dopiero za 2-3 lata, bo to w Porsche Manufaktur muszą zrobić. A tutaj w tym aucie mam takie poczucie wydania tego 1 000 000 złotych i byłoby wielkim rozczarowaniem. Naprawdę, gdybym dostał taki egzemplarz, przejechał nim 20 000 kilometrów i takie rzeczy zaczęłyby mnie irytować, pojechałbym do salonu i żądał zwrotu pieniędzy. Bo naprawdę za bańkę od Mercedesa można już czegoś wymagać. A to auto nie spełnia tych oczekiwań przede wszystkim, jeżeli chodzi o jakość. Spełnia je zdecydowanie, jeżeli chodzi o frajdę z jazdy, o silnik, o pracę skrzyni biegów, o pracę zawieszenia, o to, jak też idealnie nadaje się do byciem daily, a jednocześnie jak potrafi wzbudzić Was emocje. Natomiast nie nazywajmy go samochodem sportowym stricte. Jest na to za ciężki. Nie jest ani SL-em w pełnym tego słowa znaczeniu, bo SL zawsze był tym komfortowym, tym fajnym krążownikiem. Występował też oczywiście w wersjach AMG, ale w tych podstawowych bez AMG był przyjemnym autem do jazdy na co dzień. I takiej wersji w tym samochodzie właśnie mi brakuje. Ani to prawdziwy SL, ani to prawdziwe, sportowe AMG. No niestety.